Ayan guys, adi kita tourism office han Inabangan. San Sebastian, sorry. And adto an ira hin munisipyo. Kakadtuon naton an sandbar han San Sebastian. Pero tungod kay ini nga oras, taob, nag-iha an pag-abot ko didi hini nga lugar kay maiha an travel. Mahinay an dalagan han bus. Okay guys, adi kita hin opisina han tourism han San Sebastian, kaatubang naton ni Mister Jerry Navarro, an ira tourism officer. Sir, ano an may-ada San Sebastian? Actually, damo it aton makukuan diha ha San Sebastian, amon mga produkto when it comes to mga natural resources, amon mga potential tourist sites, tourist destination, an amon gindadako nga Dimagbaha Cave, located at Barangay Balugo, an amon liwat Takot Sandbar, nga adto hit buot nga hit kalalawdan, makikita hiya kon low tide, pero pag high tide, parang diri gud it hiya makikita it kaupay hit sandbar. Sir, an travel time from Catbalogan to San Sebastian, mga pira ka oras? From Catbalogan nganhi ha Sacob, from Catbalogan ngada ha Inubongan, it takes 1 hour. Tapos nganhi ha Sacob, tikang ha Inubongan ha Sacob, it takes 15 minutes. Inubongan, mga kasangkay, na siya itong crossing, kung tikang ka Catbalogan, after Inabangan, and then kung tikang ka naman ha Tacloban, before pa yan Inabangan proper. Sir, kung tikang naman Tacloban, pira ka oras an biyahe ngadto Inubongan? Kung tikang ha Tacloban ngada Inubongan, tungod it aton kalsada nga baga bongga, na-consume hiya hin 2 hours to and a half. Pero kon dire-diretso la hiya, 1 and a half ito ngada ha Inubongan. An travel naman tikadi sulod tikang Inubongan, sir, pira ka minutes? Same, 15 minutes to 20. Okay. Damo nga salamat, sir. Ano, sir, an imo masisiring han mga viewers, mga manmarati ha akon programa, Bahandi Lamrag Radio, ngan pag-invite nimo han mga karuyag mag-discover han San Sebastian? Para han promotion han amon produkto, han amon tourist sites, gini-invite kamo namon pagpasyada ngadi ha amon, ma-enjoy niyo it amon tourist sites. Bisan kon diri hiya existing, amo ito gindadako nga potential namon nga Dimagbaha Cave ngan hin Takot Sandbars ngan didi liwat niyo makakaon han mga dirudilain nga mga kaluto han amon gindadako nga pasayan ngan hin an crab meat. Damo nga salamat, sir. Thank you. Ayan guys, makadto kami han Dimagbaha. Kakadtuon namon ito nga cave. Hayan na, waray na ako makahabol para sandbar. Kay dapat kumadto ito nga sandbar, low tide. So since waray na kita chance ngadto, iba na la an aton way, adto la kita Dimagbaha Cave. And nakasakay la ko hin single nga motor para umabot ngadto. Orasan naton, guys, it's 10:20 in the morning. Ayan guys, it's 10:35, so 15 minutes an travel tikang ha ira town proper nga dinhi nga lugar. Adi kita yana Barangay Balugo, San Sebastian, Samar, nga kon diin makikita naton an ira cave. Pak. Pero an siring nira, sir, an office ni Mayor, mga staff, nga didi bawal kumarigo kasi adi an source han tubig para ngadto ha ira munisipyo. And gagamiton akon camera, guys, para makita niyo ini nga cave. And usa pa nga FYI, guys, an San Sebastian ngan an Inabangan magsapit. And we know nga an Inabangan talaga, guys, tubigon nga lugar. Matubig, damo an tubig. And dinhi gihapon makikita naton nga talagang damon tubig talaga nga area. Ngan take note, an nakaka-benefit hini dinhi, guys, nga lugar, an San Sebastian nga mga residents. Ano it ngaran nimo, sir? Paul. James Paul Sardinia. Sardinia? James Paul Sardinia, an staff ni Mayor. And damo gihapon nga salamat kan Mayor Ferdinand Gaviola. Ayan, han San Sebastian for accommodating me here para makita naton an mga potential tourist spots han San Sebastian. Ayan, guys, we are going back na to San Sebastian Poblacion. Nakikita niyo, guys, ano, salog. An iya color, guys, napapansin ko parang blue-green. Mahagkot hin duro ito nga klase nga tubig.